Lôn peringatkan kepada calon gubernur ukeue nyoe. Yang pertama, barcode beugadôh. Itu yang pertama. Yang kedua, bék neuteken ubena na tambang. Apakah itu tambang batu bara ataupun emas, migas dan lain sebagainya, semuanya ambil persen, jok keu rakyat droe, beu teumé pajoh lé rakyat droe teuh kali nyoe. Óh lheueh nyan, peugah that bak, peue kheun u pusat keudeh, Pertamina, PLN, hanjeuet lé bernaung di bawah naungan pemerintah. Ingat, karena kesempatan untuk iceumeucue pemerintah lewat PLN dan lewat Pertamina itu semakin membuka peluang ubé raya. Yang sengsara tetap rakyat. Neukalon, ipeudeb lampu pajan galak jih, ipeulon pajan galak jih. Bayeue hanjeuet teulat. Peraturan-peraturan cerapé nyan dari manyak ke jameun ka peraturan meunan. Watée tabayeue, "Kenapa mahal kali, Bu?" "Ibu, Bapak bayar yang Bapak pakai." "Meukupakai tan." Ini memang ka meunan peraturan nunggu. Nyang theun kok sabé-sabé geutanyoe. Awaknyan itu peue-peue. Pertamina meunan cit. Pakon bensin ni peugadôh nyan cukup sakét até ku. Ameudeh bensin laén ni peuna lé. Bék nyoe kiban carông lé pemerintah pakai jikeu bangai that ka ke jameun nyoe lé. Atra kana ibu gadoh nunggu makan bangai. Igob atra gohlom na iciptakan ini untuk kemakmuran rakyat. Kasih subsidi kepada rakyat. Ureuëng siang tua yang berbahagia, banyak kebijakan yang mesti direnovasi, dibuat perubahan oleh pemerintah Aceh. Uroe nyoe neuajukan, ini kesempatan kita rakyat untuk menentukan sikap sebagai pemimpin Aceh ke depan. Meunyoe nyoe han ék direalisasikan nantinya, tidak bisa diselesaikan, maka Teungku meutuah hana peue cerita pemimpin. Ikei babah hana pemimpin jeuet.